Yá kiyá lamba tará bou saiba hotá hoór. Kiyá sára de bou ainte mon no hoór. Kurcit. Ze. Tuáñr zehón bou saite hoibo, tuáñr bou saár bóli hoór. Tó bái, tui yó zehón hoiccá bou hísabe bou ham biyá goillé, zoto lol no bái háram. Tui ó bái, ki kiyólla soór, tiañ foicá no sás ó bái, ín háram. Ó bái, hádis Kuran no fúnor né, no foillé yó ulama keram ottú fúnor dóro ni, zoto lol eddán háram. Kurcit, edin Kutualor mazé maiyafua uggúa zoijjé dé, 25,000 tiañ lagóre maiye di no farér. E morotfua íbaye, tuáñrattú ín nathám óidde no ni, mani maiya íbattú zoutok lodde bái. Yián buzáibolla cestha goijjó bái. Kurcit, eçé morotfua maiyafuain niyolodde, mani femilir obábor zoriya niyoler. Mani ítarattú femilir obábor zoriya morotfuainde biyá cádi gorá foillé zoutok mager. E híyanor zoriya mani ítarattú solti filti muckil, híyanolla biya gorér dóri mani sóori gorér. Ar ítarattú añárattú ítara gola félaibolla cestha gorá foribó. Morotfuaintú ekkán báfa hoóde hondilla hoilé añára zoutok sára biya goijjum, híyan báfa hon saá. Kurcit, añár lattú faní lagói, añáttu tole matiti matiti añár lus ói giyé bái. Toi yían loi re sehmot así, añí yían loi razi así. Aijkal ene dahá zar de bodda, maiyafuaindóre asóle añára bondó gorí no farir de yíanolla. Sóna tuñí uggúa, en en hodún femili asé de kemfor mazé añára dekír de eriya. Sairgúa morotfuain, háñtzon maiyafuain. En hodún femili asé de, háñtzon maiyafuain, ude uggúa morotfuain. Ar kissú en femili asé, sóuwa háñtto ude maiyafuaye, uggúa morotfuaye nái. Tóile e zagar mazé, e femili ínor maiyafuain ínore óurot dite tiañ foicá dorhar no. Te tuñí añí bollokottú tiañ foicá hodún di fariyum, noóile ek górot noóile 500 tiañ dói diyum. Yáttu aró honó beci diyum né. Donor fore yó de añára thanathanai goríyum. Kiyólla, folanar zer fore añára óurot di, dosanare edún edún di, hoiyóre añára ítarare aró ocórmida goríyum. Tóile maiyafuain kiyólla hamottú nogóler hoilé añára gólai no farir de yíanolla ekkán najayes harbar yíanolla bóli. Añára maiyafuaindóre cáijjo goríyum tó kulda maiyafuaindóttu añára loi. Tóile añára maiyafuaindóre gólai fariyum né góror mazé? Gólaibar honó rasta asé né? Añára ene beggúnor muúntu baádurai gorí hoói fariyum de ki, túra maiyafuainde ham goró nen, maiyafuaindór ham gorón córiyotor najayes enun. Mogor añára honó taráre fañsthia cáijjo gorí fariyum de hálotot así né? Mogor aippán thanonor hálotot mazé ki asé? Yíanor mazé ebbe fottí ekzon zurito ói, fottí ekzon ki ói zaigói, cámil ói zaigói. Etólla añáráttu maiyafuaindóre hamottú ucít mone hoilé, añáráttu morotfuaindóttu honnán cestha gorá foribó, maiyafua uggúa zeéne tiañ sára biyá gorí fari. Córiyotor lain motafek, córiyotor zeilla asé éilla motafek. Ín aziyar hotá noó. Histórite tuñí foillé forit faro, tarikor mazé leká asé. Eén hodún zamana giyói de, bout mani ancto 12 sencurir age. Pakistan, Hindustan, Iran, Irak, iínor mazé zettót tiañ luwa najayes harbar ibá aigiyói, maiyafuain de ki goittó, nizor letthíŋot góliyoré, bathurumot góliyoré, nizoré nize petrul dháli diyoré zali féilto. Bout femili asé de, femili cóf furi giyé. Tóile ín kiyór zoriya? Obáfor zoriya. Tui dekó, tui zeré zaiba zo, maiyafuaindór obáfor harone hodún hodún manúic dukkót asé soóiya. Morotfuain hamar halla, ude maiyafuaindólla, fuzzíndólla, nizor femilílla. Tóile hamonor hók óilde añáráttu, mogor aijkal taráttu hama forer kiyólla? Añárár obáfor zoriya, añára de ítararé aní de no, añára ín códori kuttá ide. Hotá hoitó sailé códori asóle. Soóna, eén óile nathá fakkát táke, honó ham horos sára fakkát táke, mogor bafmaye saiyó na boçór gorí ki hoibó? Ó maré, añár fua hamot laikká ói giyói, ítare hamot nodibó. Ki hoibó de? Folanar ezar fua aní di ítarar mazé edún edún faiyum. Ar noóile folanar besi félai. Dhairek folanar besi félai nohó, ki hoó de? Ó, folanar logó bointam bóli edún edún faitam falla kena. Eén hoiré laásottú bou zuda goré. Mogor agottú cíkan accíl de honnán, ítar théngor tollar uore íte tíaiyóre ham onnán. Mogor añára aijkal yían nogorí, añára ki gorí? Códori banai félaiyi. Foriyar zer fua uggúa aní féille, íbattú thiañ loiyóre fua íbaré kamiyabit tulitó sai. Toi laásottú gór ín nothífe. Tuáñra dekór, ze ze góror mazé foriyar zer fua ílla thiañ foicá loiyóre aiccé, íinor mazé Allar borhot nái, Allar rahámot nái. Gór inor mazé úde ferecani. Óito fare maincóre zahír no goré, añár zer bou ailla, fólana ailla, mogor ítarattú ferecani, e ferecani.